Üllatavalt väga hea koht, magada sai rahulikult. Öösel ei olnud mingit laste kisa ega ka ühtegi sääske, lihtsalt vaikus, mis oli reisil juba omaette luksus. Hommikul otsustasin, et aeg testida kohalikku hommikusööki ja ma sain midagi, mis oli põhimõtteliselt Tšehhi versioon munavõikust. Kurat, see oli 7 €. Aga eilne õlu oli vapše hea nagu jõhker ja kui ma läksin ööbimise eest maksma, nad vaatasid mind ja ütlesid, ei, sina eestlane, sa ei pea maksma. Oota, mis asja, mis võttes? Selgus, et kuna ma magasin omas autos ja üksi, siis see oli lihtsalt tasuta. Nagu vapše hästi või? Peale seda täis kõhuga ja -7 € hüppasime autosse ja võtsin suuna lossi poole, mida te nägite video alguses ja selle peale hakkasin lihtsalt jooksma. Parim osa sellest kohast on, kui lossis on ära käidud, siis umbes 400 meetri kaugusel on metsaparkla ja sealt lähed otse metsa. Ehk siis üks hetk oled turist ja järgmine hetk oled lihtsalt metsas chillimas. Ühel hetkel ma suutsin siin metsas ära eksida ja ma ei saa aru, kuidas. Ma läksin nii-öelda seda rada, nagu sa näed, täiesti normaalne rada, aga ühel hetkel see rada läks väga kahtlaseks ja ma olin nagu, et kas ma olen eksinud või? Ma arvan, ma olen eksinud, sest see rada ei näe normaalne välja ja normaalne auk tõepoolest. Aga ma arvan, ma vist pean kuidagi sinna üles nüüd, ma ei tea, roomama ronima. Ja ausalt öeldes see ei olnud kerge, väga raske oli see jalutus siit ülesse. Ja ma arvan, ma vist pean sinna poole jalutama ja tuleb välja, see on õige koht. Nüüd on kõige lõpusam asi. Tagasi autosse. Mul on tunne, et kõik need kohad, mis mul on märgitud siin Tšehhis, Austrias, Šveitsis, ma vist ei jõua igale poole. Praegu siis liigume nüüd tagasi kuidagi nagu auto poole. Aga jah, sealt kuidagi ülesse tulime. Me eksisime ära. Ma annan praegu teada, kas see fokuseeris ära? Jaa. Ma annan praegu teada, et mul pole aimu, kuhu ma nüüd kõnnin, sest ma tulin ennem täiesti nagu sealt poolt, kusagilt teiselt poolt ülesse. Ja nüüd siin on siuke tee. Minu jaoks on väga tundmatu tee, aga üritame leida nüüd parkimiskoha või mis parkimiskoha, autoparkla üritame üles leida, sest ma tahaks nagu autosse saada. Sest praegu ma olen eksinud. Aga ei ole hullu,
ei karda, ei ole midagi. Küll leiame, küsime mingi kohalikude käest, kui ma tahan, julgen. Aga ei, siin on ilus loodus. Karusi ei ole õnneks. Või mingid siuksed ohtlikuid metsloomi. Sest siin on nagu palju koopaid ja kui ma oleks karu, siis ma tahaks küll seal nagu pikutada ja magada ja inimest süüa ja... Aga jah. Igatahes üritame leida oma auto ülesse. 5 minutes later. Oi! Ei ongi nii hull, vaata, seal ongi autod, oota. Ma saan siit ka vaadata, oota. Autod. Jumala köki-möki trip oli ja ma ütleks selle peale. Sealt kusagilt lähed alla, teed väike sinka-vonka ja saad lõpuks ülesse. Mõtle kelguga siit alla lasta. Või, ei tea, kas kaamera näeb ka. Seal on üks äge koht on. Et kui neid puid ei oleks, siis oleks jumala hea koht, kus kelgustada. Later. Kujuta nüüd sa pilti. Sõidad Eestist Tšehhi, lootes saada välja sellest külmast ja vihmasest Eesti suveilmast. Aga ei, Tšehhis on sama pask ja kohalikud on öelnud. Muidu tavaliselt meil on siin kuivad suved, kuivad ja kuumad suved. Aga seekord on midagi teistmoodi. Ja mul on tunne, et ma vist võtsin Eesti ilma endaga kaasa siia Tšehhi. Ja nüüd ma loodan, et kardan, et Austrias ja Šveitsis võib olla sama pask. Aga ma loodan, et seda ei ole. Aga tujun hea, tujun ultra, rekad ees pole, meil on mingi s***ane buss, aga no ei ole hullu midagi. Tujun hea ja buss tõmbab vasakule. Ülihea, ülikõva. Kõv. Ei, super laenu. Ja me sõidame nüüd sinna mingi kivi kohta, mingi Mansion Rock, mis on hästi huvitava kujuga ja ma ei teadnud, et Euroopas või Tšehhis nagu on siuke koht olemas üldse või siuksed kivid. Ma teadsin ainult, kas oli Iirimaal või? Et ainult Iirimaal on siuksed kivid. Et mitte kusagil mujal Euroopas ei ole. See oli minu teadmine. Aga jaa, Tšehhis on olemas siuksed. Ja ma ei tea, ma ei ole nüüd uurinud, aga kas kusagil mujal Euroopas ka on. Tahan kindlasti neid kive, ma tahan neid kive näha ja sealt ära minna. Sest järgmine koht on see koht. Davai. Kivid siit. Kuule, Kaari, ma olen praegu siin Tšehhis, mis sa ütled väikest
kivi näha kollektsiooni või? Kas sa tahad näha ka, milline või kust see kivi pärit on? Spinning off the edge of the world, out into the night. Never had no chance, nowhere to hide. Spinning off the edge of the world, out comes the sun. Never had no chance, nowhere to run. Ja nüüd siit Kivimäest sõita Prahale on 97 kilomeetrit. Ja see on siis 1 tund ja 40 minutit. If you could return, don't let it burn, don't let it fade. I'm sure I'm not being rude, but it's just your attitude, and it's tearing me apart, and it's ruining every day. Oh, I swore I would be true, and honey, so do you. So why were you holding her hand? Is it just the way we stand? Were you lying all the time? Was it just a game to you? But I'm in so deep. You know I'm such a fool for you. You got me wrapped around your finger. Do you have to let it linger? Do you have to? Do you have to? Do you have to let it linger? Catch a nigga slipping at the light, make his heart drop. Cut the green beam on, make his car stop. 223s hit his engine block and cut the car off. Dump on the nigga head off, yellow Xannies, call that bar hopping. My brain like a new car that's in drive with no park options. Make a pussy nigga car reverse when the AR popping. My fiend say he want a black dog, so I'm tar shopping. In a 4-6 and thick red, you still par dropping. I gave you boys enough time to drop, now this shit over. My Glock like a badass little kid, I put a switch on. I broke my cousin 10 scale, I put a brick on it. My little dog on section 8, I put some wick on it. They say I talk about the same shit, well that's all I know. If you ain't blowing hops, keep that shit, bro. Come on, I smoke. If you ain't spinning blues, keep your bread, bro. That's all I want. 4 5s and 10s and they are filters, all I really told. Making frozen saving cheese. Oleme praegu Rekka parklas ja muud ei olegi. Prahast välja saadud, nähtud, tehtud. Suurem osa on nägematu ikkagi. Ehk siis järgmine kord tulevikus Prahasse uuesti ja jätkata, mis jäi avastamata ja jep. Aga praegu hea tööd siis. No nii, mõnda aega nüüd möödas reisist ja toome nüüd Kaarile ka need kivid. Praegu olen siin Kaari juures ja ma nüüd ootan, kui see väike kurat siit välja nüüd tuleb majast. Nii, Kaari jõudis välja, vaata see väike kurat seal liigub. See on veel... Ja, see on tüüpiline Kaari. Niisugune hea introduction kohe. Ja, kus läheb? Tere hommikust! Tšau. Nii, äsja väike paistab, ilma soa. Päikest on natuke saanud. Natukene Oi, kellarandiga. norm. Plaitu on keeles tööl käimisest. Okei. Selle eest viiekas. Ai, muudustan ära. Vaata, ta on mingi lausta kasti või midagi peal. No nii, kus kraam on? Nii, siin on. Nice! Nii, Loori. see nüüd see Tšehhi kivi, vaata see tulnuka kivi, vaata. No nii. Millele ma helistasin sulle nüüd? Kus ma, millele? Tulnuka kivi. Kus ma helistasin, mul praegu tarkvara Ja. kokku jooksnud. Need kandilised. Ja. Siukse nunnu. Väga tore. Ja nüüd see on siis Austrias, see on alpikivi. See on Alpides, see on ka, sellest on ka materjal olemas ja Ma juba ootan materjali näha. hästi ilus koht. Saad aru, ma lihtsalt kõnnin seal lampi ja nagu, et
kurat peab vist natuke alla minema, siis ma olen nagu, et vaatan seal kivevärki ja ma olen nagu, et oota, Kaarile vaja ühte. Mul ei alati kive vaja. Suveniir. Tšehhist ja Alpi. Võin juurde kirjutama. 225 Kaarile. Ja väga hea, et sulle meeldib, Muidugi meeldib. Super. Mis siis muidu? Aga aitäh, et vaatasid. I smoke a quarter pound a day, bro. My lungs throbbing. Meet the plug, take